О. Так вона відразу почала. Ей. Цікаво. Лякайтесь. А, вона просто. Раніше треба було кнопку тицяти. Зараз вже каже, ні, все, я стартувала. Все, я в цей во. Давай. Щось навалюй. Хай почала. Такі от пироги. Ще в нас є тут один вечір в хату. Знаючи так. Я б не сказав. Які очікування від конференції? Все ж написано. Вони сказали, що не будуть показувати. Написано, що буде Ninja Theory, яка показуватиме вам Hellblade 2. Буде Індіана Джонс. І буде Award від Obsidianів, так? Будуть показувати Skyrim творців Fallout New Vegas. Сподіванка. А люди чекають Stalker. На мою думку, Stalkerу не буде, бо його тут немає серед. Оце я не знаю, що це взагалі. Якесь японсько-китайське. Ось. Палять аніме. Це записане відео. Це не онлайн-трансляція. Це просто прем'єра. Мені більше подобається, коли це живий формат, а не просто. З іншого боку, є ймовірність. До речі, переклад є, гляньте. На українську. Дивись. А отже, є вірогідність, що будуть і субтитри. Бач, написано, ми розглянемо деякі з найочікувані. От і показано, що будуть показувати. А Vote. Якась Ara History Untold. Senua Saga Hellblade 2 і Індіана Джонс. Оформте передплату на Xbox, слідкуйте за Xbox у соціальних мережах, і все це написано українською, прикиньте. Чи буде субтитри? Не знаю, але опис вже вказує, що буде. Хотілося би. Та й таке. А що ви чекаєте, панове? І що ви чекаєте, крім Сталкеру? Де там мій улюблений напис, та? Отак, диви. Так і будемо сидіти. Я не знаю, типу. Чекаємо полку Філа Спен. Ну так, що ж, разу вдя. Що важливо, дуже цікаво. Тим часом лише 3 хвилини. Я бездоганно впорався з тим, що налив водички. Майже ще треба протриматись. Чекаю, аби якогось файного екшона, типу Uncharted, або якусь порядну РП. Я б чекав би якусь гру, з українських я б чекав би якусь гру від Frogwares, бо вже якби, треба було б щось анонсувати, бо було в них опитування в Дискорді, вони кидали Google форму. Там щось вони розробляють, але поки не анонсували. Ту главу в онлайновому Elder Scrolls. ТСО я трошки пограв, не сказав би, що мені дуже прямо от зайшло, але так як я обожнював Skyrim свого часу, це була найбільша гра, в яку я найбільше награв. Один. Так. Я люблю цю тематику. Всесвіт. Було б непогано побачити щось про нього. Знову ж таки, Obsidian покажуть свій Avowed. Це щось типу Skyrim, але на їхній лад. Із вогнепальною зброєю. Це щось цікаве. Це треба дивитись. Це, можливо, буде теж якась поважна нова франшиза, як Outer Worlds. Outer Worlds був доволі непоганий. В принципі, в нього є кілька таких приємних моментів, але так. Так, 60 секунд.
Чекаю, що скажуть релізу другого Hellblade. До речі, перший Hellblade роздають за дуже смачною ціною, там 37 гривників, дешевше як Game Pass. Навіть я собі забрав. Не-небудь пройду, бо на нього ще є українізатор. До речі. Рекомендую взяти перший Hellblade. Тим паче, якщо вам подобалися подібні забавки. Взагалі збираю гроші на 4070 Ti, ще збирати пару місяців, решта системи в мене брати до Stalker 2, а тут такі. Так. Я писав десь комусь в новинах, типу, в коментарях десь. Ой, Сталкера перенесли. Я кажу, ну, дають змогу людям дозбирати нарешті. У мене щось типу 4060, може навіть трошки гірше, від AMD 7600. Не XT, недавно ось XT. Така ж сама, тільки там не 8 ГБ, а забаром почне. О, давай понесемо. Чат несеться. В мене може бути якісь трабли із шумодавом, хизи. Але без нього взагалі тяжко. Без шумодава прямо взагалі не. Буде, може, трошки звук рватись, але дотерпимо, в принципі. Я купив Lead FOV, думав, що гарний пульт від Xbox підійде, щоб навчитися керувати дроном. Походу ніяк. Треба пульт радіокерування та. Дорого. О, почали. Старезний лайфхак є. Я зроблю тисніше, зроблю тихше. 1 хвилина в них. Це такі. Офіційна українська, кацапську не таймова. Швидкість 2х. Щоб швидше йшов цей таймер. Японська від Capcom щось? Думав зразу стартануть спочатку якоїсь гри, а тут якісь японці. Ой. А може то таке воно? Не купили якусь студію ще чи? Забаром. Ні, це всі нарізка всіх студій, які вони трапили. Ну, Індіану в кінці показувати. Почнуть з Авовда, да? Ну, показуйте свій Skyrim. Широкий філ, виходь. Як студія кайфова, диви, як це оздоблена різними приколами. Welcome to Obsidian Entertainment. Ой, це не I'm філ. so proud to share with you our upcoming fantasy Такарія action Патель. RPG, Avowed. Avowed is an adventure into the heart of Avowed? the living lands, a frontier at the edge of the known world, where you must put a stop to a mysterious spiritual plague and discover a secret,
at the heart of the living lands. At Obsidian, Має we бути щось love дуже creating прикольне. worlds with deep themes, dynamic gameplay, and thoughtful reactivity. And Avowed is no different. We set out to blend the believable and fantastical to give players a world and experience like no other. It's colorful, it's vibrant, it's strange. It's one of the most incredible settings in the world of Aora. There's going to be a lot of great secrets to discover, one of which has a really personal connection to you as the player character, and you're going to have a great time getting to know those secrets and leaving your mark on the world. And when it comes to encounters, our combat brings the best of the moment-to-moment fun, action-oriented gameplay, and the depth and breadth of choice that you get with an RPG. Here to talk more about Avowed's combat is Gabriel Paramo, Gameplay Director. Here at Obsidian, our team's overarching goal is to empower you with choice. So we developed a flexible combat system that allows you to quickly swap from spellcasting and sharpshooting to melee combat. We want to give you the freedom to mix and match your loadout to fit the way you want to play from moment to moment, uninterrupted. For all battles, you can combine a variety of weapons, attacks, and abilities for tactical advantages against a wide range of enemy types. It's not just hacking and slashing. You're making real-time decisions about when to use your abilities, powerful melee attacks, blocks, parries, and special attacks. О, це прикольна тема. If you choose to approach combat with a one-handed wand, it feels quick and snappy when dealing damage to enemies at mid-range. Using the Tanglefoot ability, you can stop enemies in their tracks, giving you the opportunity to focus on weaker or tougher combatants in an intentional and controlled manner. It's important to pay attention to the types of enemies you're dealing with. Some units are extremely defensive, some are brutishly difficult, and others you must make sure you prioritize or their healing capabilities will put you in a tough spot. To help with the different encounters you will face, we provide customizable loadouts that can be quickly switched during combat. That means you can play however you want. Equip a sword and shield and charge into battle. Dual-wield pistols and control the encounter mid-range. Or even dual-wield wands to feel like a gunslinging mage. You could use your enchanted wand to freeze enemies, and then use your offhand weapon's power attack to shatter them. We've worked hard to keep you constantly engaged as battles unfold by creating a balance between pressure and manageability during combat. Players will have ample choices for how to build and progress their envoy in the world of the living lands as they get to know the game and the story and explore the many diverse regions. Some quests in Avowed will have you make difficult decisions with profound consequences. Like this side quest you may encounter in Shatterscarp, the third region you'll explore on your journey through the living lands. As you're exploring, you come across the bodies of these fallen soldiers. And as you explore the remains of the battle, it's up to you to determine who, if anyone, is at fault. Just the four of us. Manu, Kiri, Naoki, and me. Training under Captain Ruiki. Trying to keep Thirdborn safe. In other words, you're a gang of vigilantes. Not that I'm one to judge. Here. Take my badge. Take everyone's. Our families deserve to know we fought and died for them. Making the right choice isn't always what it seems. We embrace moral nuance and gray areas, trusting players to make tough decisions in complicated situations. My squad and I rested in the cave by the water last night, and as we were sleeping, we were ambushed by those miserable Zorips. I was so surprised, and it was so dark. I just got separated from everyone else. Look, I can't face those monsters alone, but I have to know if anyone else made it out. Of course he did. Sergeant Asui never has a thought he won't say out loud. So what did he tell you? That Captain Ruiki was sick? That I was paranoid? That I was a dumb baby? I heard it all often and loudly. Wait, if you found Sergeant Asui, why is he not here with you? What happened? At the end of the quest, you have a choice. When you confront Private Naoki, if you believe the story he's told you, you can hand over the badges and let him go back home. You're right. Real battle isn't something you can prepare for, is it? It's not my fault. No, they should have never have camped in the cave. I'll take the badges. I'm going back to Thirdborn. But if you confront him, if you believe he fled the site of the battle as an act of cowardice, then he might challenge you to a fight to reclaim his honor.
Either way, when you return to town, you'll see the consequences of your actions Тут ще and the будуть скелети. choices you made during this Вороги не всі quest. однакові. Creating an immersive experience like Avowed is anchored in the world we build. Art director Matt Hansen and the team have worked to create a unique, colorful, and Коротше, dynamic вийде, visual треба style. мацати. Я нічого From не the зрозумів. outset, we knew that we wanted Avowed setting to feel rich, weird, and wonderful. We found inspiration in a wide swath of real-world cultures, helping us create a unique RPG experience. By contrasting the vibrant with the dull, or verdant spaces with sickly ones, we can better deliver complex emotional experiences for our players. The living Виглядає lands is a приблизно як continent The of Outer Worlds, untamed але Outer valleys Worlds був with трошки в widely іншому varied сеттингу. biomes, from Типу та ж сама luxuriant графіка, forests to більше чи volcanic менше. wastes. And each of those regions itself is a conflux of storied landscapes. Просто і там All були of the неонові regions вивіски have і a lot of щось таке special привіт things ведмедику. associated with them. А But I тут have a просто deep інший place in сеттинг. my А heart так for це ж Outer Shatterscarp. Worlds. As you're Він wandering the wastes of Shatterscarp, you might notice Добре, off in the може, distance трішечки a краще. vibrant jewel of color. By transitioning from destitute, muted tones of a wasteland of sand and marching in towards a beautiful oasis, there's the opportunity there for life, for adventure, and even a little danger. We hope you've enjoyed this look at Avowed. We're thrilled to share more about the game in the coming months, and we can't wait for you to explore the living lands when Це Avowed всесвіт launches Pillars this of fall. Eternity, якщо мені скажемо. Та ясно, що з готових пресетів. Обкладинка красива. Якийсь скелетик. Та, це чергове дрочильня, але від Obsidian. Щось по типу Outer Worlds, але в сеттингу по типу як в Skyrim, але... Здається, магічними паличками дарма вони додали. Все, хрестик поставили, йдемо... Йдемо до Ninja Theory. Ninja. Йдемо до Hellblade. Отут вам буде графіка, зараз покажуть. Обкладинка поки саме цікаве показано. Пізди, мені зайшов Outer Worlds. Напевно, і це б зайшло, але це треба мацати. Hi, I'm Don Matthews, studio Outer head Worlds here at просто Ninja ще було Theory in більше такого Cambridge, UK. сарказму і We're приколів. now in the final months of development on Senua's saga Hellblade 2, and the team is working hard to bring you an unforgettable journey Отут into вам Unreal Senua's Engine unique 5. world and her battle for survival, where we have once again Але combined знову high ці fidelity кінематографічні and голоси. immersive presentation with a shorter, narrative-led experience that focuses on the things that we really care about, and that we hope you care about too. Do you see how small you are? Do you see how the pitiless world stamps you down? Senua is back with a new quest. She wants to stop the Vikings who raided her village right at their source, in Iceland. But not just her quest Акторка, has що грає changed. Сенуа. Senua herself has grown since the first Hellblade. She's made peace with her past and is no Я longer вже in казав such придбати fear of перший her Hellblade за visions and знижкою, там voices. 37 While the гривень. Furies are still her constant companions, she encounters new Перша people вийшла, along друга the ні. way, some of which will value her unique perspective, and others who will reject it. Little by little, this settlement became my tribe. In the game, Senua arrives in 10th Там century була Iceland смачна on the trail божівка, of the чого? Vikings who have been enslaving her people. In the story, Пізди, we're я trying to просто be на as геймпаді faithful грав. to history as То we воно can на up to a клавіатурі point, справді не грабельне. establishing a solid framework and then building more surreal elements on top. А вона Senua була faced up така, чого to вона не була? giants who have Та була. plunged the land into chaos, and which in turn has seen the rise of the Droiga, a violent threat that has swept through the settlements that she'll discover. Senua will make new Просто вона тоді enemies була на and на also Double new A, вона allies вже who will тягнула come to see графікою на her unique AAA perspective as a коробкою. beacon of hope. До And свого часу, she'll коли discover виходила. along with us how this viewpoint can have its advantages. Плюс психоделізм прикольний. A sign. Focus.
Senua is a Celtic warrior who experiences Коротше, psychosis. симулятор Things that other people don't, шизофренії. hearing voices and having unique beliefs about the world around her. To bring Senua's perspective of the world to life in a truthful way, we have once again worked closely with Professor Paul Fletcher at the University of Cambridge, as well as people with lived experience of psychosis. What does that mean? What does that mean? It's terrifying. Players will find themselves traversing beautiful and hostile environments, seeking answers from patterns and signs that Senua sees in her own unique way, and battling through encounters with enemies that will push Senua to her limits. Ну, показують. Та її так плющить просто так. On Saga, we've taken everything to the next level. With a new motion capture space, a bigger stage team, a stunt crew and a new cast. Хоча We зробили spent все a ж lot те of саме, time але тепер planning їм the дали motion вдвічі більше capture грошей. shoots, thinking of what events would be good to bring into this fight. Like, how can we make this fight feel different from the previous fight? We have all new combat for the sequel. One of our key goals Вони was довго the роблять, ability насправді. to actually tell a story throughout it. It does feel very different from the first game, but it's very brutal and you're very invested in it. Senua isn't a superhero. She's fighting for survival, and we want the player to feel her struggle in every step of her journey. We want the player to always feel like they just scraped through, just survived it. Mel knows Senua better than anyone, better than I do. Her instincts are amazing, and she really doesn't need much help from me. On stage, our main focus is storytelling. So I Ну, get to трошки- watch the actors трошки не and про see all те the гра, beautiful але- expressions on their faces. And then I have to wait a little while, and then I get to see that all again in-game, Я in першу costume, починав on Black Tail трохи. location, everything. It's Потім a розробники great висрали якесь experience, a лайно great в Твіттері і process. мені щось Every перехотілося discipline її in the далі грати. studio is unified in achieving a deep level of immersion to help suspend your disbelief and pull you Ну, into Senua's AAA story. графіка, ні, ну, дорого, дешево. Цініть. We were lucky enough to do a few it's in the reference cameras, gathering isn't it? trips in Right. Iceland. You have to be there. The sense of scale, everything in is it. incredible. And you see a scene or you see a small section of the game and you're like, yeah, that works, that's amazing. Оце гра, так. Як начити. Senua experiences reality differently, Давід. and a part of this manifests in the voices she hears. These voices come to life through binaural audio, which provides a good representation of this type of auditory hallucinations. As we focus in Трошки не immersion, ті, це ж binaural показують audio часи is кельтів perfect for this якихось, because типу, through дуже headphones древні. you А Black Tail це ж surround yourself in a середньовіччя. three-dimensional space. Трошки не туди, In хоча the first Федер, game, we можливо, only вам apply to the був. voices that Ваша Senua собі- listens in her head. In this game, through a spatial audio technology and some extra little things within the game, there is music that is binaural. Every single sound has the potential to be binaural, so everything is Була б непогана spatialized реклама around you, and дорогих it's a навушників. very beautiful experience. What will we do to us? Music is a strange language in the sense that it speaks to our emotions fast, deep. It's not Кажу, only about симулятор quality, шизофренії. it's about Лягаєш собі і personality. So when you відчуваєш listen to у тебе Hellblade, кілька голосів. you know it's Hellblade. Ліве, вправе вухо, по центру. On the music, we are working with Heilung, which for me is a personal Це крута privilege група, так. because I really admire them. We feel their craft, their depth, their meaning in the music. It really connects with our game and elevates it to Щось таке something really язичницьке. special. We are also working with a heavy metal singer, throat singers, and our very own Furies. They sing so beautiful, and we add that binaural touch of music. So this all creates a very immersive and a very special and unique experience. АСМРчик. Навколо такого мікрофону ходять колами, там нашіптують. Our mission here at Ninja Theory is to craft life-changing art with game-changing tech. And that's our aim in Senua's Saga Hellblade 2, is to not only see where Senua goes next, but to deliver something really meaningful for our players. My hope is that they will really connect to Senua as a character, and even if they can't really relate to what she's going through, maybe they know someone that relates to that character and they can then understand that person better. Well, I don't want to sound cheesy, but in a way I'm Senua, right? She exists and doesn't. It exists through all of our work, through every ninja. So we all are Senua, and
we are creating this character that grows and grows and grows and grows and keep growing and keep changing. So that makes it real. I'm so proud of the love, Ні, care, Індіану and Джонса passion аж в our кінці team here at покажуть. Вони Ninja ж Theory розуміють, are що це putting гра, into Senua's яка Saga триматиме Hellblade нас 2. до кінця. Our Тому hope is to not показували only create a автору, game that is зараз great to показують play, but Hellblade, to craft an далі буде Індіана. experience that leaves you thinking and feeling. From our combat gameplay through to our Ні, action ну set слухай, ти pieces, from our порівняв. cinematic scenes to our puzzle Це solving, красива гра. everything is crafted in Ну, service of до того, що Senua's це journey. симулятор, що за A journey хрень. that you can А те, що embark ти on пропонуєш on дивитись, це ж May гідота 21st. блювота. Ну. О, 21 цього. Травня. 21 цього. І згадую, як місяць перекладається. Травень. Не забула. 21 травня недовго лишилось чекати, а там зараз будуть показувати, як китайську не зробити. Фігню, і в кінці буде... ніфіг. Неочікуваний гід. Бувають, щоб дати нам Square Enix'ову якусь гру. Так буде ще неочікуваний гість GSC і покажуть сталкери? Ні, не буде. Мені здається, не буде. Бо вони б тоді приберегли б показ дати релізу до цієї події, щоб показати її під час якоїсь виставки, а не просто так оце. Але вони викинули. Ще раз кринжують піар-компанії G. My name is Masaru Oyamada, producer for the Mana series here at Square Enix. Не вийде. 聖剣伝説 Visions of Mana の情報をНе вийде вона. Xbox ユーザーの皆さんに Якщо い ця ち гра 早くお буде 伝えできる продавати 機会をいただ Xbox, け вона не て вийде на PlayStation. 大変光栄です。Щоб ви поняли. コンソールゲームとしては約17年ぶりとなる聖剣伝説シリーズの完全新作。聖剣伝説シリーズは1991年にファイナルファンタジー外伝として誕生して以 Final 降 Fantasy Adventure. マナと聖剣をめぐって描かれる愛をテーマに個性豊かなキャラクターたち、心に響く楽曲の数々、武器の特性を生かして戦うアクション RPG としてこれまでに17作発売され長らく愛されてきました。本作は30年以上の歴史あるシリーズの最新作となるため、これまで培われてきた聖剣伝説としての世界をしっかり感じられるものを目指して鋭意制作中です。フィールドでは自然や精霊とのつながりを感じられる色彩豊かな聖剣伝説の世界を体験してもらえると思います。 Дуже неочікувано Square シ Enix リーズお почали なじみのモンスター співпрацювати た з ちも本 Xbox. 作に登場しています。 Того вони ж типу до PlayStation такі тулились, типу PlayStation. А щось до Xbox почали тулити. 今回これらのおなじみのモンスターたちを作り出した聖剣伝説の生みの親である石井光一さんとともに聖剣伝説ビジョンズ・オブ・マナの内容を紹介していきたいと思います。 Hello, I'm Koichi Ishii from Grabs. I am so happy to introduce the newest game in the Mana series to Xbox players. Як наче з 初期 Resident の頃 Evil から якогось シリーズ прийшов. 作品に登場しているモンスターたちは私が考案したものですが、中には小学生の頃すでにイメージができていたものもあります。今作では初めはドット絵からスタートしたモンスターたちをどのような形で最新化して聖剣伝説ビジョンズ・オブ・マナに落とし込むか、デザインの方向性からモデルの完成イメージまでを監修する立場で О, тепер プロジ можете ェクトに писати, 参 гра 加しま виглядає す。 як мобілочки. 聖剣伝説ファイナルファンタジー外伝を作っていた頃から自分の頭の中ではモンスターたちは立体的に生き生きと動いて、これまで自分が携わった作品ではそれらをどうやって当時の技術で表現できるかにこだわって作ってきました。最新作では聖剣伝説のモンスターたちのただ可愛いだけではなく恐ろしさの部分もしっかりと表現できているので、バトル中はモンスターたちの表情にも注目してください。これまで聖剣伝説シリーズには空を旅する海を渡る手助けをしてくれる頼もしい仲間たちがいましたが、今作には広大なフィールド探検に欠かせない新たな仲間が登場します。陸上を猛スピードで駆け回ってくれるピックル。ピックルも石井さんが新たに考案してくださっています。 Було діло, було. 新たな仲間を考えるにあたっては、今作のマスコットキャラクターになるくらい可愛い動物にしたいという漠然とした思いがありました。その上でヨークシャテリアの毛並み、
見た目はアルマジルによく似た仙山公や古代エジプト神のアヌビスの子供といった具体的なイメージが浮かんできて、それぞれの特徴を取り入れながらラグデザインを書き起こしました。デザイナーにもアイデアを出してもらいながら、足の長さや丸まった時のイメージなど、ゲームの中での見え方も考えながら調整を重ねていき、ピックルは誕生しました。もう一つの挑戦は楽曲面です。過去さまざまなコンポーザーが携わられた楽曲の雰囲気が感じられつつも、最新作として素晴らしい新たな楽曲が生まれました。 BGM でもしっかり聖剣伝説シリーズらしさを感じてもらえると思います。過去シリーズの楽曲を手掛けたクリエイターたちが全100曲という大ボリュームの制作に挑んでくれました。新たな試みとしてフィールドの探索からバトルまでをシームレスに体験できるよう、今作ではインタラクティブミュージックを導入しており、冒険の没入感を高めてくれます。探索中の BGM がバトルに入った瞬間、アレンジが切り替わる様を実際に聞いてみましょう。І не дуже подібне заходить. Але при цьому той же Авок я потицяв. 今作はアクション RPG あ、не聖剣伝 сказали 説のアクション部分が強化されています。 24. 空中でのアクションがバトルの鍵となっており、武器での攻撃だけでなく魔法での攻撃も可能になっています。そして本作ならではの特徴として、聖剣伝説シリーズではおなじみの精霊たちがいますが、その力を宿した武器を使うと人を手助けしてくれるようになります。精霊によっては様々な特性の違いがありますので、その効果とともに聖剣伝説の世界らしい不思議な力で爽快なバトルを楽しんでいただけます。オリジナルモンスターやピックリにも注目してほしいのですが、聖剣伝説ビジョンズ・オブ・マナーは聖剣伝説らしさを感じてもらえる作品になるよう、小山田君を中心にチームのみんなが頑張って作ってくれていますので、ぜひ発売日を楽しみに待っていてください。私自身もプレイするのを楽しみにしています。聖剣伝説シリーズとして初めて Xbox ユーザーの皆さんにお届けする本作聖剣伝説ビジョンズ・オブ・マナーは、今後も様々な情報をお届けしていきますので、ぜひご期待ください。この夏、この忘れられない冒険を Xbox ユーザーの皆さんに楽しんでいただける日が今から待ちきれません。Ну навряд чи. Я думаю, буде така гра. А на Нінтенді не виходить. Ще один буде гест. Можуть зараз той файт, та? Що це таке? Показуйте. Японія чи Китай? Тайто cancel. В лойці так. Ну, Xbox не напишеш. Hello, and welcome to Oxide Games. We founded the studio in 2013 with our decades of personal experience building some of the most beloved strategy games of all time, like Civilization V. We came together to create something new and innovative in a genre we all love. Our History Untold is the game we've dreamt of making. Ara is an homage to historical gamers, strategy gamers, 4X gamers. It features all the depth and gameplay fans of this genre love, where you'll explore the world, expand your nation, govern your people, and engage with your rivals on the international stage. But it isn't just more of the same. With Ara, we wanted to challenge some of the preconceived notions about the genre, push it forward in a modern, empowering, and truly compelling and approachable way. For example, we have over 100 instruments on display in the office, which are all things that we purchased in order to add to the soundtrack and expand the game and make it really good. Hi, Dan. That's Dan. We started in his basement. It's been an amazing process to see from concept to completion.
We started small, building a robust game engine, questioning our design assumptions, and prototyping out features, rediscovering what made us fall in love with strategy games in the first place. The end result is Ara, the historical grand strategy game that presents a living world where you can rule how you want to rule and chart your own path to becoming the most prestigious nation on the planet. For Ara, we knew we needed deep systems with outcomes that encourage exploration and give players the power to experiment and make meaningful strategic choices while still having agency over their playstyle. We also wanted to explore more in different parts of history and give players from around the world the chance to see the game reflect their unique perspective and not just ours. And finally, we knew that for players to feel the impact of their decisions, they would need to see their choices reflected in the game world itself, not just through numbers on a menu. One of the first differences you'll see when you dive into Ara is what we call the living world. It's a procedurally generated alternate Earth, bursting with life, an intuitive, authentic, and immersive space, a blank canvas for players to paint the society of their dreams. The living world isn't just a map. It reflects the choices players make over the course of the game. They can see everything from the settling of the wilderness to cultural influence on architecture over time to the thousands of citizens living their lives and reacting to the changes. We want players to feel like they're truly occupying the world, leading their people as they thrive and grow. Core to the vision of Ara is our philosophy of rule how you want to rule. And no feature better exemplifies this than the prestige system. To win a game of Ara, players will compete with their rivals to build the most influential, impressive, and important nation the world has ever known. This is measured by prestige, the player's score that proves their worth as a leader. The prestige system gives players the chance to decide what kind of leader they want to be. Do they want to pursue great works of arts and culture? Military might. Scientific advancement. The choice is theirs. In Ara, there are no set victory conditions. Players get to decide what is most important to them and focus and prioritize on those goals while still being able to win the game. Personally, when I play Ara, I like to build triumphs. Triumphs are our collection of incredible monuments and architectural achievements from throughout human history. Like the Great Pyramid of Giza. They're hard to build, but worth it, giving huge prestige bonuses and game-changing abilities to the nation that constructs them. Another aspect of Ara that I'm personally excited about is our crafting system. The crafting system offers a unique challenge to the player that they generally won't see often in the 4X genre. Succeeding at balancing, gathering the right things, turning them into the tools that you need, and then finally getting to the outcome or reward of something like an important improvement or triumph just changes the challenge that exists in Ara compared to other 4X games. Crafting plays out in Ara at a national scale, with players honing and combining the natural resources they harvest into all manner of goods and components. Those are the foundation for everything, from international trade to improving their cities' and citizens' lives, and even manufacturing the weapons necessary to draft military units. The crafting system in Ara encourages thoughtful, advanced planning. It rewards players who can see the strategic outcome of all their collective decisions, and not just the individual ones. I'm proud of the work that's gone into our simultaneous turn system. Many strategy games have players alternate taking turns and reacting to their opponent's moves. In Ara, all players' actions are resolved at the same time. This rewards players' ability to navigate uncertainty, to predict and strategically plan for a variety of scenarios in the moment. This system makes Ara just feel more real. Strategy game, once your turn is finished, you have to wait for a long time. With simultaneous turns, generally speaking, those times are very low. You get to keep playing the game and stay engaged rather than having those periods of downtime where you're not doing anything. It's not easy sifting through all of history and picking what to include. For Ara, we wanted to offer a fresh perspective, so we looked at cultures and societies throughout the millennia with the broadest lens possible. Where this approach really shines is in our leaders. Leaders are so often seen as military personnel or prominent government figures, but leaders come in so many different forms. They're thought leaders, scientific and cultural prodigies, and many more. Each leader in Ara has a number of special abilities determined by their personality traits, as well as a powerful and unique leader trait informed by their contributions to world history. With a diverse global roster, we know players will find leaders that they will want to play, and even a few that may surprise them with how fun it is when those leaders are handed the reins of power.
for us at Oxide, player feedback is the only way to really understand what you're making. It gives us that priceless perspective from the people we're making Aura for, you. Building the game alongside real players has given us that critical player feedback. In the end, we believe this makes for a deeper connection between the players and the game. One of my favorite examples is when we first introduced the concept of dangerous wildlife to the game. It turns out, in our first iteration, it was maybe a little bit too aggressive or disruptive. We knew we should probably make a change when one of our insiders made a forum post that was just Cougars! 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 I hate cougars! Someone get these feline demons away from me. I'm happy to report, based on more recent feedback, that I think we ended up in a good place with the overall threat level of mountain lions to a player's citizenry. It's been years of hard work to bring you a strategy experience like no other. And we're so excited that we can finally see the finish line. We can't wait for players to get their hands on the game later this year. But the launch of Aura is only the beginning. We're going to maintain our insider program after the release date and continue to listen to players and support the game into the future. On behalf of everyone at Oxide Games, thank you for joining us today. We can't wait for you to play Aura and to create your own history. Якось так. Осінь. Зараз покажуть якусь ще одну, та? Типу, не перейдуть до Індіани Джонса, але покажуть зараз ще одну, та? Там он місце. Ні, покажуть Індіану Джонс. Та тоді буде кіно. А це останнє, що показують, і на цьому вони закінчать. І буде сталкеру вам. Буде Індіана Джонс. Hej och välkommen till Uppsala, Sverige, här hos Machine Games. We are really excited to finally be able to share our work on Indiana Jones. Since the first film came out, Indiana Jones has always represented the ultimate adventure. Even today, it's one of the most iconic franchises in pop culture. In this game, you aren't just playing as Indy, you are Indiana Jones. You will see through his eyes and experience a journey that we hope lives up to the proud legacy of Indiana Jones. When Todd Howard first told us about his vision for the game, we knew we would be a very good fit to help bring it to life. I've wanted to make an Indiana Jones game forever. I'd had this idea for what it would be like, and the story, what Indy was going after, what period of his life it was in, what kind of arc he was going to have. And as the years went on, I thought, who would be like the best studio in the world to make this? And it was my friends at Machine Games. I can remember pitching Lucasfilm on the game and being, a little bit nervous because, look, it's, Indiana Jones, and their response was just overwhelmingly positive, and just that excitement has bled through the whole project, and they have just been so trusting and supportive of everything that we want to do with the game. It's been a long time. I've been a fan of this my whole life, and I couldn't be more excited to show you what the team here has been up to. Let's take our first look at the new Indiana Jones game. Let me tell you what you are missing, Dr. Jones. While you were playing your pointless game, Що буде обличчя цього? I was playing you. You're wondering if maybe you should have built yourself a life of meaning. Буде обличчя Гаррісона Форда? Буде лівий Індіана. Dead and forgotten in the sense of Africa. Так, де воно? Це буде гра від першої особи? Ні. Третій. Ексклюзивний продюсер від першої особи. Мас, тоді я спокійний за цю. Ульфи в них кайфово виходили від першої особи. Типу комп'ютерного діду можна і побувати на цьому. Thousands of years of humanity's thoughts and beliefs. Та гра від першої особи це кайфово, бо вони вміють робити ігри від першої особи. You can't just run away from your problems, Indiana. І озвучувати, напевно, буде не Форд. Watch me.
А пичку його можна не намалювати. Ой-ой-ой, ти що? Throughout history, mankind has built sites of great spiritual significance. If you were to draw a line through these ancient sites around the globe, you get a perfectly aligned circle. Це буде мікс третьої і першої особи? I've had run-ins with these guys Основна дія before. буде від першої. It ain't a walk in the park. Okay, then. Let's see if you can keep up. What do you mean if I could keep up? Короче, як Вольфенштейн, так? Катсцени від третьої і все інше від першої. Ой, руки кринжово зроблені, але це буде весело, як мінімум. Вульф був дуже веселий. Що перший, що другий. Patron of the fallen angels. Protector of the... Та, як Вольфенштейн, та. Chukulimani. The Great Circle. Та, назву злили до того. You have any idea how old that was? А непогано. Indiana Jones is such an iconic character, and he means so much to so many people. Everyone here at the studio has their own indie stories and memories. Most of us grew up with his adventures and have been fans of the movies and the character for years. He's a brilliant archaeologist, he's a charismatic everyman, he's passionate and determined. And for us, he's synonymous with adventure. Now we have the opportunity to tell a new Indiana Jones story for a modern gaming audience. Our game is all about putting you in Indy's shoes, letting you see and feel what he sees and feels. For us at Machine Games, we do that best through first person. It's the ideal perspective to bring you into the rich, exciting and interactive world we've built. We believe that being up close and personal to the adventure is key, making action feel like your own. Whether it's cracking your whip, solving puzzles in ancient temples, or seeing your knuckles go bloody in a fistfight, all of these moments are much more intense in first person. But we still want you to have those moments. Seeing his iconic silhouette with the hat and the whip, and so for things like cutscenes and environmental traversal, we pull the camera back for a third О, я ж person кажу, view. буде третій мікс перша і третя особа. Indiana Jones and the Great Circle is set between Воно ще Raiders й of the Lost канонічно у Ark and фільмі, the ти Last диви. Crusade. Якщо вписали каноном, ніфіга When our собі. game begins, Indiana is working at Marshall College. He wakes up in the middle of the night to the sounds of a break-in Типу буде and паркур rushes від to confront третьої, the thief а in the college стрілянина і museum. від першої. The mysterious giant of a man makes off with what seems to be a historically insignificant artifact, sparking Indiana's curiosity. Who the hell are you? Following the trail, Indiana heads to the Vatican, hoping to learn why this particular relic was stolen, and discovers that things aren't what they appear. He starts pulling at the strings of a mystery, and it all unravels until he has no choice but to see it through to the end, whatever the end may be. On next plane to Rome. Stop. Need help. Stop. Leave me in Vatican. Stop. Indy. We always talk about how clever Indiana Jones is. That had to be one of our guiding principles when we were thinking about the type of game we were making. It wouldn't be Indy if he wasn't using his wits to get through the situation. The most authentic Indiana Jones experience we can make is the one that makes you think first. Getting the hang of this. Sure, there will be some obstacles more easily overcome with the revolver or a gun taken from a disarmed guard. But I think most of the time you'll have more fun, and to be honest, a more genuine indie experience by finding more clever ways to solve a problem. We always want to be offering more solutions, whether it's trying a different path through the environment to get around enemies, observing enemy patrols and using them to your advantage, or using the tools at your disposal, like the whip. It's an amazing global adventure, with action propelling you through your journey. Зроблять кривий неприємний We have these паркур, це really буде diverse паскудно. environments for you to explore. Indy's journey will take him to the forgotten temples of Sukhothai, the pyramids of Egypt,
the snow-peaked Himalayas, and beyond. We look carefully at each location and the time period the game is set in, and we're trying to make it as authentic and accurate as Але я б краще робив би, We типу, love creating rich, vibrant worlds, не and in this канонічного game, Індіану, щоб we воно also не had the впливало goal на of making фільми, it feel і like було a true пов'язано з cinematic історією, Indiana Jones краще adventure. надихалося і розповідало власну One of історію. the biggest ways to do that is with the music. John Williams is the original composer for the indie films, and we're really lucky to have found Gordy Hub, a composer who's been able to capture Williams' essence with his score for The Great Circle. We also take a very movie-like approach to things like cinematics. We're very physical with our production style. We use a lot of stunt actors. Things like this help us bridge the gap between making a game and making a movie. And of course, our characters do a lot to help bring the world to Прикольно у life них as там well. була гойдалка. Now, Indy, Gina is our other main protagonist. Where Indy is pursuing answers just for the sake of curiosity, Gina has a personal stake in getting to the bottom of the core mystery. Gina is an investigative reporter who has a lot riding on this adventure. She's been tracking a lead for some time, and now she's found an ally in this determined American professor. Their paths are intertwined, and they'll need each other in order to get to the bottom of this mystery. Okay, then. Let's see if you can keep up. Fine. Напарник. What do you mean if I can keep up? We always love our villains and think we might have found our favorite one yet in Emmerich Voss. He's this intensely А ось і psychological man. розповідають про He's нацизм. obsessed with the human mind and manipulating it. He's highly intelligent and the perfect foil for Indy. They're both brilliant people compelled by their passions and obsessions, but driven down wildly different roads. Був Hellblade. He creeps up on you and Прав gets не under вийде. your skin like he gets under in the skin. It's captivating. Dead and forgotten in the sense of Africa. One of our models for Indiana Jones and the Great Circle is adventure first. But in every indie adventure, there are always those moments where he finds himself in the action. That's been one of those balancing acts for us, and we've ended up with this sort of hybrid experience that mixes melee combat, stealth, and battling. How you approach any given situation is up to you. You may choose to sneak around an enemy patrol, or maybe you'll just pick up a shovel and whack them on the back of their head. And when you can't use your wits, you got Indy's most iconic tool. Just like you see in the movies, one of our goals has been to make the whip as fun and multi-purposed as possible. We want it integrated into every aspect of the game. You can use it as a traversal tool to make your way around the environment. You can use it as a distraction. And yes, you can absolutely use it in combat. Everything you'd expect from Indy's whip. And hopefully a little bit more. Puzzles are a key feature in our game. The spirit of discovery is so important to Indiana Jones. Obviously, there are a handful of puzzles on the main path, but a lot of the puzzles are optional and are just there for the players who want to experience them. Epic traps, small secrets, and hidden puzzles that blend right in with their surroundings. One thing I love about our game is the level of interactivity that we have. We have this world of mystery where anything could potentially hide a secret. The more you look, the more you'll discover. Oh, you gotta be kidding me. I want to thank you all for joining us for our big reveal of Indiana Jones and the Great Circle. Machine Games is known for creating these rollercoaster experiences with huge set pieces, surprising twists, and immersive narratives. It's exciting for us that we have been able to stay so true to the Indiana Jones franchise and create such an authentic experience while still being able to showcase what makes us us. We are Machine making Games, a game for everyone, Lucasfilm. whether you are very familiar with the franchise or not. Because at the творці heart of Wolfenstein Indiana було, Jones is an коли. incredible adventure, and I think that's something everyone wants to be part of. I'm also very excited to announce that Indiana Jones and the Great Circle will be coming later this year, and we cannot wait to share more soon.
помадою малює. Колись у 24-му. На старті в геймпасі. Ну помацаєм, типу. Мені подобається, типу. Їм треба розпланувати, щоб у них гра виходила якась цікава кожен місяць. Ти тупо не зможеш відмовитись від підписки, бо цікаво те помацати, цікаво це помацати. А, все, кінець, так. Та притиснуті, я думаю. Якщо вони роблять гру, яка канонічно виходила між першим і другим фільмом. Is it animals, children, and game developers? Our mission here at Ninja Theory is to craft life-changing art with game-changing tech. Core to the vision of Aura is Коротше, з our конкретною philosophy датою of rule релізу how тільки you цей want to rule. Hellblade. Все. Stay happy. Creating an immersive Та інше experience десь like колись, Avowed десь. is anchored in the world we build. You aren't just playing as Indy, you are Indiana Jones. My name is Masaru Oyamada. 今作はアクション RPG 聖剣伝説のアクション部分が強化されています。Типу мало насправді. 56 хвилин і це за рахунок ще не десь. Щось воно не симетрично. А тут 3, там 2. А ви казали місце ще й. Дякую. Та не симетрично. Чекайте поки. Коли? А, перемикайтесь не. Не було сталкерів, бач. Подонок. Добренько тоді. Дякую, що дивились. Дякую. Що, сталкера не було? Сталкера не було. Якоїсь гри, яка вийде, не було? Не було. Що капець? Там. 9 хвилин. Будемо ТСО дивитись, чи може не готити ваше ТСО? Самі. Почекаємо, що 9 хвилин. Так, коротше. Сталкер перенесли. Треба чекати ще півроку, щоб вони показали ще й. Де напишуть, чекайте 2020. Що, як робимо? Чекаємо ТСО. Чекаємо ТСО. Чекають наступну половину некрома. Я в ТСО не грав мільйон. Облівіон. А, ще, до речі, чекав я ремастер Облівіона. Нема? Не показали? Його відмінили. Трейлери вже повикладали, ні? А де Hellblade? Немає? Pass. Полі на ПК і в хмар. Day One. А ось ще. Казали, що її на цю бустять. І на PlayStation пустять. Я знаю, у мене щось зламалося, Донателло. Я сидів, крутив, я хизи, як воно. Не донатьте мені. Казати, воно зламалось.
Коротше, мені мало, от прямо 48. Так. Ні-ні-ні, я вводив. Я давно вводив індифікс. Вводив все таке. Ну і чомусь саме сповіщення не працюють. Вони не... А донати я можу приймати, і гроші забирати я можу, а от... Сталкеру треба робити редизайн, бо гри всіх змінах стилі, одягу, кольорова гама, все однаково, як у ватників стільні. Що з мікрофоном? Нормально? Подав. Давить, щоб. Але воно чомусь немає сповіщень. Десь позавчора воно зламалось. Вроді, наче і правильний цей. А ні, і не прийшли мені до. Та ні, в мене наче все тут введено, все як треба. Фізи. Ну, цього року у мене пише, автор не вказав дані. Коротше, я вам заборонив кидати донат. Цього року фільмом нарешті почне давати дійсно робочі ігри в Game Pass від внутрішніх студій. Ні, буває, типу, воно, якщо я тихо балакаю, воно з'їдає. З'їдає половину моїх слів. Я таке. Таке, коротше. Але так, Hellblade хороше буде. Прямо от красиве. Індіана непогане. Ну, типу, все можна буде помацати в Xbox. Якщо вони правильно розподілять ті релізи по місяцям, то можна буде навіть не відмовлятися брати ці чисто на рік цю підписку та й сидіти грати в їх. Мацати, так би мовити. Ну і респект їм, звісно, за українські субтитри. На кожній такій трансляції, там, Showcase, Developer Direct, ще щось, на кожній є українські. Я хизи, що з тими донатами. Та я зламав чи що. Наче все ок. Все вказане. Ну, ні, то ні, невелика проблема. Ну, зараз спробую повторити якийсь старий. Ні, приходить, дивись. Зайшов, закинув, заснув, посмішка. Гарної ночі, де посмішка. Працює. Хизи. Воно не працює як щось з вами, а в мене працює. Перевір, будь ласка, рівень шумодаму, бо фрази важко зрозуміти, чи там нема налаштування зрізання. Та є, але типу. Я його не можу понизити, бо воно тоді буде хапати забагато непотрібних шумів.
Ні, типу, зараз я прибрав взагалі, але я десь там пальцем клікаю. І воно чутно, а такого не має бути, типу. Типу, десь там щось, десь стукне, грюкне, буде все чутно. Google обігрівача може бути навіть краще. Скільки там ще? 60 секунд, щось вони не починають. Хизи. А це теж буде, та, хвилин 10 десь і все. Таке. Та й таке. Зараз тестове дам повідомлення. Поки час є. Нормально, розум з них навалює. Слухаємо музику. Що нам? Працює. Казали, що воно у вас не працює. У мене працює. Ну, починайте, панове. О! Це теж записано наперед відео. А є українська? Є українська, ніфіга собі. Потужно. У мене взагалі посилання на донат не працює в описі. Що ж ви задонатите, як там помилку видає? Ага, ще тобі на таймер один. Дуже дякую. Дуже дякую, що ви почекали. Почекайте ще. Hello there, travelers, and welcome to my tavern, the Lucky Griffin. My name is Quincy. I have the honor and privilege of welcoming you tonight to this year's Elder Scrolls Online 2024 Global Reveal. Thank you so much for joining us today. Now, we do have a few moments before the actual show begins, so how about something to eat? You can't expect to walk into a tavern and not be fed, you know. Now, I have something hearty or a light filling treat for you to pick yourself back up from that last adventure if you'd like. Wonderful. I have a few things getting started in the kitchen back there. Все, коротше, я оновив. Next few minutes, shall we? Будуть нас на ніч. Оце. Ну оце не соромно їм, ну готують і показують нам, капець. Дивимось кулінарне шоу. Нормас тема. Стімпанкери тусуються. Хто в ТСО грає на твічі дропси будуть. А, там, я бачу таймер. Ой, кулінарне шоу. Сидимо, дивимось. Кухар без пальців, мабуть, крутий шеф-повар. А, я не помітив, слухай. Нормально, я йому довіряю. На куховарить так. Кулінарної книги Elder Scrolls. Чекаємо видання від мальопису. Відьмацька була, давайте Скайримську ще.
Це я сліпий, не помітив реально. Але хай буде, йой. А ти ж бачив, який в нього там цей... Сокирка чи як воно, топірець. Тисак, то він собі порізав. Це кухар з інвалідністю, мабуть, так... Вподжено. Я не знаю, що таке вподжено. М'ясо накидав. Ну дякую, 11 вечора, я тут вечерти хочу. Ну та якусь ковбасню накидав туди. Чого воно буде несмачне? Та ви що? Ще й написали бульйону налити, ну. Нормальний стрім, то. Бімба. Вроджено. Може бути. Музяка, звісно, така просто жах. Сидиш, думаєш, я пірдолі. Бабадяжив. Якесь рагу. Ну, м'єса там, якийсь ковбасня. Чого воно буде погано, ну? Юшка. Все, вимкнули дядька. Набрид. Будуть тепер арти показувати, так? Сиди, думай, середньовічний рецепт, так. І сиди, думай, щоб не якась кацапня була в цих артах. Я десь там чув, що вони перекладають цього. Тесо перекладають, чув. Щось десь було таке. Прикольно, прикольно. Треба якось поганяти буде в цей тесо. Ну, планів собі склав, Hellblade перший перепройти, тесо поганяти, ну. Що ще покажете? Ще будуть. Та ну ви знущаєтесь. Ще каже, на, подивись на ще на всіляку їжу. Ой. Хто не фанатів від м'єса, от пофанатійте від солоденького тепер. Ні, не мертве. Нічний жор прийдете. Ні, грають. Та там така гра, що можна грати мільйон років. Вони ж оновлюють постійно, додають туди якийсь контент. Поки тес якийсь новий не вийде, будуть рубати. Ніфіга, воно солодке буде дуже. Це як в тому мемі, а дупа не злипнеться? Ні, не злипнеться. Може воно засмажиться, буде норм, кизи. 5 хвилин ще протриматись. Ніфіга.
Це страва самої гри, значить, виправдана в ігровому стилі. Ну та, виправдано. Яйце туди. А ні, по цей пофарбує. А це з пензлика волосина відлетить і капець. І їж потім оті ворсинки. Якийсь білий. Шмат морозива чи щось, масло таке, таке хизи. Well, it certainly looks like you enjoyed that food, my friends. Thank you so much for joining us today. I hope that the meals that we were able to provide keep you in the fight just a little bit longer in your upcoming adventures in Tamriel, and I look very much forward to hearing of all of your epic adventures and quests. But my time is at an end right now. Thank you again for joining us today. Let's see what the future has in store in the Elder Scrolls Online 2024 Global Reveal. Starting now. Until next time, my friends, take care of yourself, be kind to yourself, and as always, be safe out there. Enjoy the show. Enjoy the show. Ще 3 хвилини. Мені здається, логічніше було ці хвилинки піти і Skyrim порубати. Але, типу, фіг потім зупинишся і заб'єш на це діло і будеш сидіти собі в Скайримі. Чимось нагадує музику не тільки з Скайриму, а ще й з Піратів Карибського моря. Хоча там всі вони, і з Облівіану така ж сама мелодія, і з Скайриму, і Моровінду, вони просто міняються темпом і інструментами. Я ж не знаю, я так собі думаю, типу це ж волосина, вона вилізе. Там вже на каналі Bethesda вийшов трейлер Cinematic доповнення, а ті ще показують, ну давай 2 хвилини подивимось. О, музика прикольна. Що нарешті щось? 2.25. Ну, хай побачимо, там небагато цікавого буде. Давай подивимося це доповнення. Що воно там? Ну, не продовження Некрому, але... Dynamax Online Studio. Знову ці чуваки з усіх трейлерів. Ох, ніфіга собі, апгрейд принесли. Якась чортяка, ну. Крав, жезло. Нема апгрейду все. Крав. Злий чертяка.
Ну, чисто портала якогось відкрив. Коротше, щось знову якась облів'янська тема там. На тобі вовка. Зрос. Спочатку на ПК, потім на консолях. Окей, що тут? А, те ж саме. Ні, диви, інше показують. А тут ігролад показують реальний. Fighting other players to claim territory in Cyrodiil and the Ruby Throne and our amazing PvP system. Slaying dragons in the sandy canyons of Elsewhere with Chimera and Abner Tharn. Fencing a fortune and stolen goods at your friendly neighborhood outlaw refuge. And so much more. We take you through all of the lands of Tamriel, filled with memorable characters who return again and again. Companionship, humor, and drama. Our stories are among the best in the genre, and our content also includes game systems like Companions, Antiquities, Tales of Tribute, Dungeons, PvP. The list goes on and on. With ESO, you can pick and choose what fits your virtual life in Tamriel. And later this year, we'll hit an amazing and important milestone, 10 years in Tamriel. Our history, of course, goes back even farther to ZOS's founding in 2007, and many ESO developers have been with us for 15 years or more. I can't speak of the studio's history without acknowledging the profound impact that Robert Altman had on my life and that of everyone at ZOS. As CEO of ZeniMax Media, who passed away in 2021, Robert was a true champion of the game, and he was a friend and mentor to all of us. He is very much missed, but ZOS is stronger because of the foundation he helped build during our formative years. ESO has grown over the years to be 24 million players, including gamers from all over the world. Originally in English, French, and German, we now offer localization in Chinese, Japanese, Russian, and Spanish. And ESO developers now stretch from West Coast of the USA through Austin, Texas, to our headquarters in Maryland, and eastward to Budapest, Hungary, where we recently opened ZeniMax Online, Hungary. ESO is truly a global phenomenon. Everyone at ZOS considers the ESO community part of the family. It's not just a hashtag. That feeling of caring and connection begins in our studio, and I'm very proud to be part of it. Remember that ESO launched in April 2014, but that was just on PC. It launched on Xbox and PlayStation in June 2015. So, we're celebrating our 10-year anniversary over 15 months in 2024 and 2025. Expect community events around the globe. We announced the first of these already. It's in the Netherlands this coming spring. Thank you to everyone who signed up already. We'll have another large community event in 2025 in the Baltimore, Washington area of the USA to mark the 10th anniversary of ESO's console launch, and a few more events sprinkled between them. We will post information on all of our anniversary celebration plans on social media and ElderScrollsOnline.com. The team has prepared special 10-year anniversary rewards for many of our in-game events happening in 2024 and 2025. Some you can start earning right now. Stay tuned for details. We're eager to celebrate and to kick things off in earnest in just a few months. I can't wait to see all of you at the in-person events. And now it's time to look forward to 2024's new content. ESO's newest chapter features everything that makes ESO special, exploring a region of Tamriel well known to Elder Scrolls fans, telling an amazing story that goes deep into the lore of the region, and adding a new gameplay with a system called scribing, which allows players to customize some of their abilities. The chapter is called Gold Road, and it takes place on the borders of Cyrodiil, Gold Coast, and Valenwood. So let's start the show and see all the details with the global premiere of the 2024 ESO Gold Road trailer. Enjoy and see you in Tamriel. Все, це кінець, покажуть синематик, можна не дивитись. А ти, коротше, дякую, що дивились. Це кінець, більш нічого нам не покажуть. Нам вже не можна почати.
Та він в мене куплений є в стімі. Ну не всі розділи там, звісно. Коротше, не бачу сенсу його дивитися ще раз. А, його нема в геймпасі, диви. Немає його в геймпасі. Що, трейлер Hellblade окремо не виклали, ні? Скотиняки. Таке, коротше. Подякував, що дивились тоді, та? Там кінець-кінець, вже більш нічого не покажуть після цього трейлера. Ну, Bethesda, звісно, красені, просто я не можу з них. Взяли, виклали в себе. Ха, дивитесь, там, ну, подивіться в нас швидше. Нащо вам той Xbox от взагалі? Ха. Вони собі стрімлять 4800 глядачів, а у Xbox 10 тисяч. А не можна було всім на одному цьому стрімити наш? А в них ще окремо 13 хвилин про розробку. Прикол. Тут треба канал Ninja Theory, та? Шукати, щоб подивитися окремо трейлер. В сенсі, я думав пограти в геймпасі. Якщо немає, то доведеться купувати. Може і є, я хизи. Тут просили додайте в PC Game Pass. Немає так, немає. Я на знижках брав. Ти не те. Дякую за стрім. Та дякую. Я потицяю, може ще є. Бляха. Що тут не туди тицяється щось. Немає Ninja Theory, у них немає, напевно, окремого каналу. Що там може щось ще буде, ні? Ні, те ж саме показують. А, ще диви, прийшли, глянь. Chapter, The Elder Scrolls Online Gold Road. I'm Gina Bruno, ESO Senior Community Manager, and today I'm joined by The Elder Scrolls Online's own creative director, Rich Lambert. Hey everyone, I'm thrilled to be back again for this year's ESO Global Reveal, and boy do we have a lot of exciting things to share with you all. The team's been working super hard on 2024's new adventures and features, and it's going to be another amazing year for The Elder Scrolls Online. Well, the truth is, the team's been working super hard for the past 16 years. And Rich, you and I have actually been here from the very beginning in 2007. Коротше, наливають водичку. Я подякував. Побачимось в інших місцях інтернетів. Бувайте.